Dihamuna hanami partubu. Adong hatan na tutuan nama dok. Hot penin na jabui setong de margulang-gulang. Manang siya dia memang alak boru berei setong dohi hot boru ni tulang. Dinaung rap hita mangudurhon na sukutan. Hima bere munai dot helaname majalo pasu-pasu pardonga saripeon siya tuhata pardengkan basai. Jala alanido mulai siya nima nunga gabe saboru hita. Buru muna buru nami, buru naima buru muna. Jala takas do hupai gigilhon, ima parjam buru muna, tu parburuota marga sinaga, ima sinamot ni boruta na belgai. Jala di partikianon, hupasat haima tuhamuna, songot jabar titimbarakku. Godang do hujalo hamim, jambar di borutai. Jala basa ti partikianon, hupasat haima tuhamuna. Godang jalautik. Manang nautik doon main natok sodok na tua-tua asa tinip-tip men nahoppa hotang mapangrahuna otik so sadia na boy patatami jabbar burto ima jambar titimarakop tuhamuna setuhat tama na manggohi pasu-pasuna otima pasahat jadi songon ima jadi mah upasataya mah tuhamuna tulang hela nami. Jala songon edok munaking lah pas de muse di arisa dari tong do gabiang ginami hamu. Dari dono angkat alana molo hami di jolo hamu mah tutu di pudi. Molo hamu di jolo hami mah di pudi. Alai yang go di pertuturoni. Ba angginami do tok kamu. Mau lihat mah anggia. Di pasar tamu do turni borutai tuhami. Mate belga pakilala nami belga hilala hami pangalana muna di arisa darion. Dus maningotik di pasahat tamu aleng hami nunga macela sorohanami. Anggia matutu rumah tangga ni burutog gabi rumah tangga situ ruo tujulan narion. Gabi rumah tangga na bahagia gabi si buah sanga po di tonga-tonga ni marga sinaga di tonga-tonga ni keluarga si hotang. Songan ima nang di tonga-tonga di keluarga na ibaho. Asa donon nami mapardulu tu amu. Ba songan idok na tua-tua. Molo hami di julu. Hamu ma di pudi. Molo hamu di julu. Ba hami ma di pudi. Songan ima partuturot tadi julu ni buruta marga sinogon. Basai lasmarohatta tujulan narion di pasu-pasu Tuhan. Saluhutna akka naudi nadenggan na muna tuhami bahasai gami makorhon da si rohama ima sinamok ni boruta naung pinasaha muna tuhami diarisa darion asa dohono nami ma songon hatani puta na parjulu-julu tubuh pir poki bahul-bahul pasaloman pir mato di muda to dita saluhuna banunga hujalohami sinamok ni boruta setuata ma totong namang gonggong.
takon nang ganjang be. Nanang sayur batua malahe dohot itoku. Satu nomor pohon nang marnini marnono. So ini maju pok menurut pada ada umat apa ganjang ini perunang biar. Tak pala musik. Musik baik kamu jolo. Baik kodang nih. Napa sao tulus. Ulus pasamot. Kami. Ulus na uli si kacang rapuan. Basa tu kumat kumat dilasa. Horas, ini horas bir. Nyata horas na. Eling makang eling mailing eling. Iya. Amak do rere, anak do bere. Buanggap anak do boruku. Dah. Di simak jala pabagas si bagasan hati-hati. Pak husur-husur. Oke. Tak pala gajak. Musik aso pasaton ulos helahami. Baik kamu mah musik nasumat tu sih. Musik ulos hela. Iya, par musik nami bek kamu jo. Musik na lapas satu kulo selahami. Horas. Horas, horas. Horas. Iya, baik kamu boras rekin nungah, orang sama tulu hal itu ginjang. Dia boras rekin. Ambil dulu di sana. Dia mang buru, boras ya mang buru. Rasa iborasok kami. Iya. Horas, horas. Salidai. Iya. Horas, horas, horas. Iya, udul mahita. Nang dihita na marang-marangin na mardong atu beri raja ni. Siya, Dong sahutan nami. Alapartono Iya, na sama lima, tulangta. dihita na Risto marang-marang. hita ulosan na sida. Maka tayo mahita mang bro. Gabe tulang. Maulia tema tapasahat tutuhata pardenggang basa. Sikop las nirohata di hari nauli di bulan nadeng ganon. Ima dinaung tau durhon nakin. Hela nami dohot boru nami majalo paso-paso pardongas sarepeon. Sian bagas joro ni tuhatai. Anggiat ma di rumah tangga nabi na jongjong nina sida. Mamasu-masu mamata di bata. Las ni rohata mang buru. Rodo hami siak kula hula muna marga si hotang.
Patuduhon silas ni rohanami Tuhamu madapot to namang buru nami marga sinaga. Dilas ni rohanami huwa kami do ulos na gajang si torok rabut. Gajang matong dia kamang beruku do nang beruku barita gabi gajang barita horas. Asa dapot do honon songon didok si tua-tua. Adorau ka matugu-tugu ni lobo ado artiti tugu-tugu ni horbo. Penggeng saya sahur matua mahamu amang beru. Di namang iring-iring paupu satu namar nini satu warnono. Saat matong solo satu potian di tiga ras. Hupasatami maulus nagajang si tolok rabot Tuhamu amang buru nami dok nambur munami. Saat may taliling mangulu jala toktong horas-horas. Pasato kamu mak. Iya horas. Oras. Amang buru. Horas. Ito disondohami ro ala di naman jalo pamasuk-masuk kamu imasian jabuni tu hatta jala gawe hata ni Tuhan ima manang najamita ima pausor-usor kamu di bagas roham muna. Jadi isok kami akai botol muna akale muna aka nang namburu muna anang nang udah nilai ni ba rohami di son namarlas ni roha dohami hut pasahaton akka ulos dohot nang songon ni akka kado-kado. Jadi nasongon dia pelai itu upasat hami silas ni roha namion tong malas rohamu naman jalo. Jadi Jadi itulah le. Mudah-mudahan keluarga situ ruang mahamu di akka di joloanon nang songoni joloni tu hatta. Jadi hata akka nabi nasahat ni tua-tua muna. Hata nabi nasahat ni akka akka hula-hulata. Jadi ikon si pio konde jala si uti-uton akka tujoloni hari. Mulai ate mak. Jadi tu musik nami alanik pasaton ulos mahami tulay nami do iboto nami bek kamu ma musik na hombar tu si.
di bagasan nasi dok holong ni rohani tuhani apala detikom marlas ni roha hita marhite-hite nama jalo parbogasul pasu-pasuon di helanami dok buru nami naking sian joro ni tuhani itu tutu tangyak tatu kamu helanami dok buru nami sehingga ma di pasu-pasu tuan kamu di nambang ihutun aka parumah tahun na baru ima molhami sunuan sian si hotang si rojagur si hotang kota Medan ate jadi bolo inang udah teh do bapak udah nuan di son bolo petung sono parunami sa kota Medan aka halangan nauli aka ulau nading kado jadi marhiteon dia kaulo sadarion perlu batu bapak udah tabba malas ro tabba sehaton nunga adong tabba helana manugu-nugu asa tabba sehat dia ke bapak udah teh tangi jadi mak jadi songon tu hamu na dua teh helanami do borunami ini memang masa sekarang masa milenial. Kalaupun dari orang tua itu memang berbagai macam nasihat, kalian sudah lebih tahu menentukannya. Mana yang kalian lakukan, mana yang tidak. Ale holonon pesan tuhamuna. Nah perjulu takut akan orang Tuhan, hormati orang tua. Saling mengasihi dan saling terbuka. Saling terbuka kudang. Saling memahami, saling terbuka kekurangan dan kelebihan. Saling terbuka terhadap orang tua dan mertua. Dimanapun kalian berada kerja, tetap berdoa. Mulai masuk ulos, andon sian data papungu, sian data bain, sian anggaran. On hita doa yang udah mabain, hita doa batu pahon. Bolo petung sonon, sitoro rabu, sian get mamarawon tu akasi gajang dok neropa. Saya berita kanu 5 narion. Las marohani inang udah nunga tabba hela dong amu. Martukar pikir nate, nak soni abang nami do kakak nami te. Jadi tetap support bapak udah son, nuan. Mana memang saat tabah sehat. Soni ma, songon na pasatami non ulos te. Mulati ma sa kota Medan, on pasatami ma tu sektor. Mulai gabi macalor. Jadi di HMIP sepunguan sektor Sapulusia Raja Sigudang Lusotang tung macalah seluruh nami ala di keluarga bang nami son tabah bilangan keluarga tabah pasu-pasu roh helata. Jadi saya manduk mulai meta belga tutuhani. HMIP sian punguan takas doakang abang ibe kami dotong so dia hita maben aturani ibe kami dotong tok ripe punguan na tapi pamuli boru ali kesepakatan tak jadi tong anon didok ni bendahara manang sekretaris manon hata tu si jadi saya tonggo kami maben ulus saya lasma rohamuna boru hela jadi pesan saya dimanapun kalian nanti tinggal cari punguan marga kalian ya. Sama, jangan dipisahkan. Marga Sinaga dulu lah, nggak penting boruh nggak boleh gitu ya. Sama ya, di mana duluan berada cari di mana pertemuan habatakon masuk kalian ya. Itu pesan kami ya hela ya boruh ya. Jadi imajo hatasian nami, mulai tema.
Horas.